Hello friends, you are watching me and mom. Parrot means तोता. Pigeon means कबूतर. Sparrow means गौरैया. Eagle means गरुड़. Crow means कौवा. Peacock means मोर. Duck means बत्तख. Bulbul means bulbul. Owl means उल्लू. Cock means मुर्गा. हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए सब्सक्राइब बटन दबाएं और बेल आइकन को प्रेस करें.